Ĉi tiu epizodo estas prezentota de Mia Vivo, la socia retejo por esperantistoj. Pli da informo, post la fino de la epizodo. Saluton amikoj, mi estas Niĉo. Kaj mi estas Blaneo. Bonvenon al ĉi tiu nova spektaklo. En kiu ni prezentas aferojn, kiuj interesas nin. Por ĉi tiu unua epizodo, ni volas paroli pri io, kio delonge fascinas ni. Kaj tiu afero estas arto, kreita per artefarita intelekto. Existas multaj projektoj pri artkreado de artefaritaj intelektoj. Sed, mi volas direkti vin al nova projekto, kun granda potencialo. Ties nomo estas Danle. Kaj ĝi povas krei altkvalitan arton per nur teksta priskribo. Kaj la plej bona novaĵo estas, ke ankaŭ vi povas uzi ĝin. Iru al openai.com/do-a-lo-lo-e-2 kaj registriĝu. Poste vi devas atendi aprobon, dum kelkaj monatoj. Post kiam vi ricevis vian inviton, vi povas tuj krei arton. Tamen estas limo kiom multe vi povas krei senpage ĉiu monate. Se vi volas krei pli, vi devas pagi kotizon. Vi ankaŭ devas kompreni, kaj skribi ĉion en la angla. La internacia lingvo. Nu, ni komencu. Bone. Por la unua bildo, kion ni skribu? Kia bona demando. Kion pri roboto, havante viglan diskuton, kun vere malnova libro. Ho, interese. Yes, mi konsentas. Ankaŭ ĉi tio estas bona. Yes. Ho, mi ŝatas. Ankaŭ mi. Mi plej ŝatas ĉi tiun. Kial? Ĝi aspektas havi malbonan intencon. Eble tial. Oni ankaŭ povas instrui al Dalle, krei bildon laŭ artstilo. Ekzemple. Munc clacrio, en la stilo de Giuseppe Arcimboldo. Nu, ĉu ni reprovu, kara? Yes. Mi eble neniam plu povos manĝi legomojn. Ĉu vi havas ideon? Kion pri impresionista pentraĵo de skeleto, kiu sidas en kafejo, trinkante kafon? Ho, ĉi tiam la rezulto estas ĉarma, ne timiga. Kia feliĉo, ĉar mi raŭkiĝis pro la lasta bildo. Ĉi tiun mi plej ŝatas. Ho jes, ĝi aspektas tiel feliĉa kun sia kafo. Sed kial la skeleto havas du tasojn da kafo? Ho, vi pravas. Tio certe estas stranga. Tio ne estas problemo. Dalle havas redaktilon por korekti tian problemon. Unue, alklaku la bildon, kiun vi volas plibonigi. Nun, alklaku, redakti. Forviŝu la parton, kiun vi volas ŝanĝi. Poste, alklaku generi, uzante la saman priskribon kiel antaŭe. Estas sukceso. Nun ne estas taso sur la tablo, en la unua bildo. Yes, mi pli preferas ĉi tiun bildon. Nun mi estas kontenta. Laste, vi ankaŭ povas uzi Dalle, por plenigi nekompletan bildon. Kiel oni povas fari tion? Jen la fama pentraĵo, la granda ondo, de Hokusai. Mi enmetis la bildon en pli grandan bildon, kun travidebla fono, en mia bildoredaktilo, kaj konservis ĝin. Mi alŝutis la bildon al Dalle, alplakis la travideblan fonon por montri ke mi volas ĉi tiun parton pentrita. Mi enskribis, la granda ondo en risbovlo, de Hokusai kaj alplakis generi. Iasence, tio certe estas ondo en risbovlo. Ankaŭ ĉi tio. Kaj ĉi tio estas ne pli ol ordinara risbovlo. Yes, sed kia bela risbovlo. Post horoj de eksperimentado, jen la kreitaj bildoj, kiujn ni plej ŝatas. Rimarku, ke dum la krado, ankaŭ multaj tre strangaj kaj malbelaj bildoj estis kreitaj, ĉar la programo ne povis kompreni la komandojn. Kio estas stranga pri tiu bildo? Tio ja aspektas bongusta. Laŭdale, tio estas la fina venko. Ho, eble Dalle scias ion pri gastronomio, kion ni ne scias. Dirinte tion,
jen mia art galerio. Giù. Kion vi opinias? Estas evidente ke nun la limo estas nur nia fantazio, monujo, kaj la kapablo de la angla, la internacia lingvo. Aliĝu al mia vivo, la nekomerca, senpaga, senreklama, privateco respektanta socia retejo, tute en Esperanto. La adreso estas miavivo.net. Alklakebla ligilo, malsupre. Vi ankaŭ povas elŝuti la senpagan saĉtelefonan aplikaĵon el Google Play aŭ Apple Store. Memoru, eĉ se vi forgesas la akuzativon. La akuzativo ne forgesas vin. Ĝis.